vantar þarna einhverjar leikmenn hjá þeim. En Völsungur aftur á móti ætti að vera full manna lið og kynni líklega til leiks hér nýjan leikmann. Sænska stelpu sem heitir Kamilla Jóhansson sem að kom til liðsins núna eftir áramótin. Og eins og sjá má þarna á þessum myndum þá er HK liðið svona frekar fámennt á Húsavík í dag. Og skulum nú að byrja nú samt 6 á móti 6 og þessum engin ástæði til að ætla annað en að þær munu gefa allt í leikinn. Nú þessi lið eru í 4. og 5. sæti í deildinni. HK með 12 stig í 4. sæti eftir 11 leiki og Völsungur með 7 stig eftir 9 spilaða leiki. Þannig að liðin eru svona á svipuðum staði í töflunni. Og dómarar leiksins eru hjónin Sigurbjörn Árni og Gunnhildur Hinriksdóttir. Við byrjum á því að kynna fyrirlið og þjálfara. Fyrirlið HK, kvöldi Hjördís Eiríksdóttir. Hjördís Eiríksdóttir er fyrirliði á HK í dag og Emil Gunnarsson eins og fyrir þjálfari. Og fyrirlið Völsungs í kvöld er Skladjana Skiljani. Og þjálfari, minn dæma hjörnir Bjarni Páll Vilhjálsson. Bjarni Páll Vilhjálsson skráði þjálfari í dag, hann er en hérna Sladjana er vissulega þjálfari liðsins en einnig leikmaður, þannig að Bjarni Páll er skráði þjálfari á bekknum og getur þar aðstoðað svona við það sem að þarf að aðstoða við. Nú eins og ég sagði áðan, þá er leikmaður númer 6 hjá Völsung, nýr leikmaður. Kemur frá Svíþjóð. Og gaman að geta þess að samningurinn við hana var handsalaður í hestaferði í Flateyjardal síðasta sumar. Það sem að hún var í leiðangri með einmitt Bjarnapáli. Það sem að blakbarst í tal og hann var ekki lengi að góma hana ef að vera að frétta því að hún væri blakkona. Þarna heilsastöðu hjónin. Skulum vona að þessi leikur mun ekki valda neinum hjónaerjum hjá þeim eftir kvöldið. Þau ná að gera þetta vonandi í sátt og samliti. Það er svo sjáum á þessu myndum, HK ekki með neitt varamann. Engi varamaður í liði HK í dag. Þetta er Jóna Björk Gunnarsdóttir og Líkar og Ágústa
Gleymdi kynirinn að kynna Sladjunu þjálfara. Það gerði nú bara grína því. Eins og sjáum á þarna þá Ágústa Tryggvadóttir komin í nýtt hlutverk. Hún hefur spilað kantstöðu fyrir Völsung þar sem af tímabilinu en núna komin í frelsingjastöðuna þar sem að hinn sænska Camilla komin þarna inn í liðið. Og byrjunarlið eða lið HK þar er Edda Björk fyrirliði og það Hjördís og Matthildur spila á köntunum. Sara Ósk Díó og Sigríður og Birta spila á miðjunni. Nú fyrirliði spilari segi ég Völsungs, Jóna Björk byrjaði í uppgjöf og setti fyrstu uppgjöfin í netið. En Völsungur vill nú helst fá nokkuð stig frá henni í uppgjöfum. Þannig að ekki góð byrjun það. Hann frábær vörð þarna hjá Völsung. Camilla fór og sótti þennan langt aftur á völlin. Og þarna Smass út. Camilla sló þennan bolta út af vellinum. Þetta í uppgjöf, fín vörð þarna. Og frábær hávörð, vel varist hjá Jónu Björk. Léttur bolti yfir HK, Sladjana fær þennan og þess í gólfið. Fyrstast í Völsungs. Fín sók þarna hjá Völsung. Endaði með því að Sladjana lamdi þennan í gólfið. Og fer svo beint í uppgjöf. En þessi var bara beint í gólf. Flott uppgjöf þarna. Og önnur mjög góð uppgjöf. Hákvæði vandræðum. Og framlínan hjá Völsung ítir þessu niður. Þriðjast í Völsungs. Það eru komnir yfir í leiknum. Og Sladjanas slær þennan í netið og út af vellinum. Og þá Hjördís fyrirliði HK komin í uppgjöf. Flott uppgjöf þarna, ágætis móttaka. Arna Védís. Fín vörn HK. Matthildur slær þennan út. Aðeins og hárbolti þarna hjá Matthildi. Náði ekki að stýra honum inn á völlin. Flott uppgjöf þarna og frábær móttaka. Þennan slær Matthildur í strengin en Völsungur vel á verði og Arna Védís hittir hennan ekki nægilega vel. Slær hann í netið. HK fær stigið. 4-4. Sigríður komin í uppgjöf og vandræði í móttöku hjá Völsung. Léttu bolti yfir, HK með færi og þetta frábært smass. Já, Matthildi Einarsdóttur sló þarna boltan í hausinn á blokkinni. Arney Kjartansdóttir þarna í blokkinni, fékk þetta bara í hausinn sýttist mér. Sigríður aftur, þetta mjög góð móttaka þarna. Hávörnin flott þarna hjá Söru. Sara Óskarna með góða blokk á
á móti Örnu Védísi. Og Sigríður heldur áfram. Frábær uppgjöf aftur. Henni. Camilla slær þennan og Edda þarna. Glaufi. Kannski að ná þessu ekki. Hún var komin með þennan bolta. En náði ekki stjórn á honum arminnilega. Fín sók hérna hjá Háká. Góð vörn og lauma hjá Jóni Björk. En Steinur vel að verði. Og þessi þetta þarna dæmið dómari net. Dæmið net á Matildi þarna. Þannig var voru völsungar hefnir, mér sýndist boltinn lenda í Jóni Björk. Áður en að lenda á gólfinu. En Matildur hefur verið búin að fara í netið. Og Camilla komin í uppgjöf þarna á. Matildur með frábært smass þarna. Virkilega flott smass. Negli þennan niður. Slatjana ræður ekki við þetta. Sjö sex. Ráká. Sara Ósk komin í uppgjöf. Flott uppgjöf hana, en vel gert hjá Völsung. Og nú er færið hjá Háká, Matildur laumar, en Camilla vel á verði og aftur. Camilla vel á verði, Arna Védís sem smass, frábær vörn þarna hjá Hjördísi. En samverjar hennar þarna, Birta og Matildur náði ekki að bjarga þessum bolta úr netinu. Gott vinnustig þarna hjá Völsung. Arna Védís í uppgjöf. Frábær uppgjöf þarna, vandræði í móttöku. Hjá Háká, Slatjana með smass, Steinur ver. Flott sók þarna hjá Háká. Matildur og fín vörn. Völsungur að verja vel. Og þessi er úti. Matildur slær þennan út og Völsungur fær þetta stig. Baráttu stig. Fín skorpa þarna hjá báðum liðum. Flotta sóknir og góðar varnir. Frábær uppgjöf þarna hjá Örnu. Matildur slær þennan og þessi er inni. Þarna hitt hún hornið. Smurði þennan hann í bláhornið. Jafnaði leikinn, 8-8. Þetta er allt nýfjamt hérna í upphafi leiks. Flott uppgjöf hann á ágætis móttaka, lauma. Glæsilega gert hann hjá Matildi að ná þessum. En Arnei er svona pínur klaufi hann. Leifði þessu bolta að fara full neðarlega, áður nú reynda ít honum yfir. Eða þurfti að ná þessu bolta aðeins hærri uppi. Frábær uppgjöf hjá Matildi. Góður ásjá henni þetta. Ágústa liði ekki við þetta. Föst uppgjöf og Völsungur tekur leikhlé. Í stöðunni 10-8 fyrir Háká. Reyna aðeins að slá trompin úr höndum Matildar. Aðeins að reyna trublana í þessu uppgjafarferli sínu. Skerpa svona á þessum helstu þáttum. En bæði liða spila ágætlega. Bara svona litli hluti sem að liðið þurfa að laga á. Ef að framheldur sem horfir þá gæti það nú hreinlega ráðið úrslitum. Í þessari hreinu að mistakosti, hvort liðið gerir færri mistök.
en Matthildur er henni uppgjöf hún að skora þrjú stig í uppgjöf og henn er völsungur í vandræði með uppgjöfnar hennar háka að fæða sókn en hún er ekki nægilega öflug en Völsungur nær ekki að refsa þeim Háka far aftur sók og Hjördís gerir þetta virkilega vel skrúar hennar bolta þarna yfir blokkina og í gólfið Ellefu átta fyrir Háka Matthildur henni uppgjöf og henni eru þær í vandræðum núna það Dagbjörn Erla komin inn í frelsingja hlutverkið fyrir Ágústu hún lendir í vandræðum með þetta líka þessar uppgjafir hjá Matthildi flottar uppgjafir flatar og fastar og Háörnin vel að verði þarna hjá Háká lokuð þarna á lokuð algjörlega þarna á Jóni Björk uppspilara Völsungs hún ætlaði þarna að reyna að lauma á þær aðeins mjög góð skorpa hérna núna hjá Háká Slatjana leysir hennar hnút steig þarna aðeins inn í móttökuna og tók fyrsta boltan og fékk svo fínt uppspil og neldi þann honum í gólfið og klaufalegt þarna hjá Háká en að sleppa með það og Hjördís neglir hennar niður en leistu þetta vel Háká þarna Völsungur fékk færi til þess að refsa þeim eftir lélega móttöku en náði ekki nýta sér það nægilega vel og í staðinn þá refsuðu Háká stelpur Völsungi fyrir það Slatjana slær þennan bolta út engin snerting við Háörnina þarna þessi bolti fór bara beint út 15-9 Háká búið að slíta sér svolítið frá hérna núna lausbolt yfir og afturlínu svo frábær vörn Ágústa vel að verði þarna og Arnei verð þennan bolta frá Hjördísi Slatjana slær þetta í blokkina og yfir Matthildi sem að réði ekki við að flott stig hjá Völsung minga þetta nýri 5 stig nú þær konar í upphafsstöðu mega ekki við því núna að Jóna Björk klúður þessar uppgjöf en hún gerir það samt og eru ekki sammála þarna línuvörður og dómari en það nú alltaf dómari sem ræður samt hann var vissi sinni sökum að þessi bolti væri ekki inn á vellinum eða ekki lent inni þannig að hann tekur ákvörðun að dæma það flott háver til Háká og glæsileg smass þetta á í blokkina Hávarni snerti þennan Fín stig hjá Söru Þetta setur þennan í netið 17-11 Nú þurfa Völsungar á smá skorpu að halda til þess að hanga inn í þessari hrinu og þetta byrja vel Slatjana með frábæra uppgjöf Ákárið ekkert við þessa uppgjöf Steinun og Matthildur hann í vandræðum og þá slær hún boltan í netið
Hjördís með flotta uppgjöf miðjuspil þarna en þetta vel að verði og þetta var klaufalegt þarna Ákastelpur þarna, mikið miskilningur þarna, bolti datt bara eiginlega mitt á mittir allra leikmanna, það stóðu bara í hring og andaði bara að heldust í hendur flott mótaka steinunni og vel gert þarna og Matildur slær þennan, blokkinn að snerta hann en ekki nóg Nítjáta stíði komið hjá Háká. Sigríður komin í uppgjöf. Átti fína skorpa á þann. Sjáum hvernig Völsungur höndlar það núna. Þessi beint í gól. Örlítið heppið stippill en það telur spurning hvort hún sé að miða á strenginn. Hvort þú geti gert þetta tvisvör í röð? Já. Hún heldur bara áfram. Lætur boltan bara stoppa á strengnum og leka yfir. Flottan uppgjöfur, já. Þá sýrið þið. Þó að ég efist það að hún hafi kannski ætlað sér að gera þetta. En vel gert að gera þetta tvisvör í röð. Og Völsungur tekur sitt seinna að leiklíja. Stöðunni 21-13. Eftir að staðan hafi verið 8-8 þá Háká búið að taka góða rispu. Og doktorinn eitthvað að fara yfir. Vinnureglurnar með línuvörðunum svona aðeins að skerpa á áherslunum með þetta allt saman á hreinu Það orðið frekar veikvon fyrir Völsung í þessari hreinu að fá eitthvað út úr henni og þessi fór í blokkina og út segir dómarinn Arnar Védís þarna með Fínsmas þá það Kamilla frott uppgjöf þarna við henni en fín vörn og ekki var þessi síðri Háörninn hjá Arni lokaði þarna vel á Birtu skilaði þessi gólfið góð móttaka Matildi og Birta fær boltan aftur Kamilla ver Arna Védís með Fínsmas steinu vel á verði Matildur aftur en fín vörn þarna á lauma en það sjá við henni og aftur lauma klaufaskapur hjá Völsung og Völsungur fær hér fína bolta, uppspilið ekki gott Hákanar að bjarga þessu nú er tækifæri fyrir Völsung fínt uppspil og frábært mass Arna Védís neldi þennan bolta niður eftir línunni glæsileg sók þarna hjá Völsung Arna Védís sem mynd að spila í nýrri stöðu hann að spila á kantinum í staðan fyrir Ágústur og Kamilla spilar í díostöðunni þannig að það svona aðeins búið að hræra í þessu liði hjá Völsung frá því í síðustu leikjum og vandraði móttöku og Nú var Arnei með allt á hreinu, skilaði þessu bolta beint niður og allt í einu mununum komin inn í þrjú stig. Ekki nema
örfá sekundu síðan ég sagði að Völsungur ætti nú ekki mikið eftir í þessari hrinu. Það eru sannlega að koma til baka núna. En Matthildur stoppar þetta. Loksins kom góð sókn þarna hjá Háká. Það voru búin að lenda aðeins í vandræðum með uppgefurnar hjá Kamilu. 22-18 en Sara Óskarna með arfa slakka uppgjöf. Hitti þennan bolta mjög illa. Nítján, 22. Flott móttaka í Hjördísi. Matthildur slær. Slær hann út. Engi snerting. Munur er komin inn í tvö stig. Og þessi er úti. Já, þegar þegar menn ætla að pressa á mikið þá gerist þetta stundum. Matthildur komin í uppgjöf. Arni laumar. Steinun er vel á verði þarna. Hjördís með flott smass þarna. En Ágústa ver. Hjördís aftur. Nú setti hún kraftinn í það. Þá kemur skipting á Völsung. Jóna Björk fyrir út á Anna Karen. Kemur inn á í uppspilið. Völsung var að gefa ungu stelpunum aðeins smá tækifæri. Vandræði móttöku þarna hjá Völsung. Slati hana, slær þennan. Út, nei. Hann fór í hávörnina. Touch, segir dómarinn. Og þær vita ekki neitt. Hákastelpur, hvað nástist þetta veðri núna. Ekki sátt af við þennan dóm. En Arnei fer í uppgjöf. Góð móttaka á Hjördísi, flott vörn þarna hjá Örnu. Aftur fæ Hjördís boltan og laumar, frábær vörn hjá Kamilu. Enn og aftur, sókn hjá Háká, en það klúra þessari sókn. Völsungur fæ tækifæri og kessir inn í. Þórun laumar þessum út í hotn. Fínt stig þarna fyrir Völsung. Tveggja stig munur. Arnei með góða uppgjöf. Steinun fín á móttöku. Og Hjördís slær þennan. Frábær vörn þarna hjá Slavíönu. En klaufalegt þarna hjá Örnu. Védísi. Það er ekki að stjórna þessu bolta nægjulega vel. Kemur til hennar niður með miklu snúning og hún nær ekki að stoppa þann snúning. Dómari dæmi tvíslag. Þannig að Háká fær 2005. stíð og tekur fyrstu hrinuna 25-22. Svona verðskuldað með að við gang leiksins þó að Völsungur kemi þarna aðeins tilbaka. Þá var svona Háká heilt yfir betra í þessari hrinu. Og ef við berum saman hérna þessi lið þá eru stigahæstu leikmenn liðana í það sem afer tímabilinu hjá Völsung, Slatjana Smiljanits. Hún skorar, er búin að skora meðaltali 15,60 í hverjum leik. Á móti Hjördís Eiríksdóttur hjá Háká sem að skorar hefur skorað 13,60 í hverju leik.
En þær eru nokkuð jafnar. Það kemur að stiga skori. Og í lið HK vantar núna eftir áramótin Hönnu Maríu Friðriksdóttur sem að hefur nú verið þeirra svona sterkasta hávörn það sem að verið tímabilinu hún var lánuð til Norex núna eftir áramótin í tvo mánuði kemur líklega aftur fyrir úrslutakeppni og í uppgjafir er Jóna Björk Gunnarsdóttir best hjá Völsung hún búin að skora 33 ása á tímabilinu það gerir 3,7 ásar í hverjum leik á meðan Matthildur búin að skora 20 ása með 1,8 í hverjum leik og liðin mættust í nóvember og þá í Færalundi þá sigraði HK 3-0 svona tiltölulega auðveldlega í tveimur leikjum þannig að Völsungur á svona harma hefna í því og eins og fyrir segir HK einungis með 7 leikmenn hér fyrir norðan og rétt svo full manna lið gerir það að verkum að það má engin meiðast þá lenda þær í vandræðum nú önnur hinnan komur á stað HK byrjar og Hjördís skorar fyrsta stigið hún heldur áfram að sem frá var orðið og fyrstur hinnu dregur svona vagninn fyrir sitt lið þetta þeirra svona sterkast í sóknamaður Edda Björk í uppgjöf uppspilari HK flott uppgjöf, vandræði hjá Völsung slafi hann að slæ vel að verði þarna HK vörninn frábær háar og þær vinna þetta vel upp úr gólfinu, Völsung stelpur Sara slær þannan inn flott stig HK góð barættu þarna hjá Völsung náðu blokkinu þarna upp úr gólfinu og yfir en HK heldur honni og náðu að skora flott stig flott móttaka þarna en uppspili hins vegar ekki gott og Jóna Björk tekur þetta bara á sig veit upp á sig sökina þarna HK byrja þetta mjög vel þessa aðra hrinu og frott háar þarna Sigríður og Sara á að loka vel hann á slæðinu Jögu 0 í upphafi annarar Hrinu fín barata þarna hjá Valsson og þessi bolti og tæpur þarna fara yfir frábær þarna lágur hjá Eddu, vinnur þetta vel upp úr golfinu og þess er inni Þórun Harðar dóttir neglir hennar bolta niður fínt miðjuspil þarna hjá Valsson
Og þær eru konar á blað. Fyrsta stig þeirra í annari hrinu. Jóna Björk með flotta uppgjöf. Uppspilið heldur nála þarna hjá Eddu. Og blokkin vel á verði. Já, Völsung. Hjördís þurfti svona að teygja sig svolítið í þennan bolta. Gat lítið stýst honum. Frábær uppgjöf þarna. Jóna Björk. Völsunga þurfa svolítið á því að halda að fá nokkra ása frá henni í hverri hrinu. Að auðveldar leikinn mikið fyrir þeir. Þessi var hárfínt úti. Mistan hefði aðeins til vinstri. Og Hjördís fyrir uppgjöf. Fín móttaka, Sladjana út í hot, Hjördís vel á verði og Hanga þarf að skila þessu bolta yfir. Völsungur fær tækifæri, flott Howard, enn og aftur hjá Sigriði og Sönu og Sladjana slær þennan, Sigriður og Matildur þarna komnar fyrir en náði ekki að stýra þessu bolta til bakka. Boltin lak í gegn og út af vellinum. Völsungur fékk stíð. Það geta núna jafna leikinn og gera það. Flott uppgjöf hjá Sladjönu. Steinun í vandræðum í móttökunni. Fimm-fimm. Völsungur búið að jafna. Fín móttaka núna hjá Steinunni og lauma hjá Matildi. Völsungar vel á verði. Arna með þrumusmass í blokkina. Og tækifæri hjá KK. Frábær háður hjá Kamilu og Þórunni. Það lokuð algjörlega þarna á Matildi. Og Völsungur komið yfir. Fyrsta skipti þessari hrinu. Matildi slær þennan. Þetta var virkilega vel gert hjá Matildi. Leta ekkert stoppa sig þarna. Landi þennan bolta á dautt svæði aftast á vellinum. Staðan 6-6. Sigríður í uppgjöf. Ágústa tekur ágætla á móti þarna. Arna Véti slær þennan bolta og hann er inni. Flott smass hjá henni. Nú skiptast liðin aðeins á því að skora. Góð móttaka hjá Hjördísi. Kamila slær þetta í netið. Það ekki að koma þessu bolti yfir. Háka fær stíð. Heldur áfram að vera jafnt. Allt í jafnum. Gott vörð þarna á Völsung. Þetta uppspilið allt og nálægt. Matildur á ekki mikla möguleika þarna að koma boltanum yfir. Kamila búin að leggja hendurnar alveg upp á boltanum. Eina sem Matildur gat gert var að setja boltan í hendurnar á henni. Lauma þarna. Ávörðin hjá Völsung alveg stinsóandi þarna. Það verða að vera vakandi fyrir þessu.
Flott uppgjöf hjá Matildi og allt Völsungsliðið elti þennan bolta lengst aftur fyrir völlinn en engin náði honum. Frábær uppgjöf hjá Matildi. Kemur sínu liði yfir og aftur frábær uppgjöf lauma hjá Jóni Björg. Ánga að fæða séns núna og frábært sók, þannig að frábært smass hjá Hjördísi. Einhver vandræði núna hjá Völsung og Bjarni Pál tekur leikli bara strax. Tveggjast er munur í Háká. Og Bjarni Pál vill stoppa það bara strax, koma sínu stelpum inn í leikinn. Ekki að missa Háká og langt frá sér. Erfitt í Blacky að vera alltaf að elta. Er alltaf undir einu, tveimur, þreimur stígum. Það mikilvægt að halda í. Vera svona í sem jafnustu leik, þá er svona auðveldasta að peppa liðið upp. Meiri líkur að menn fara að hengja haus þegar munurinn verður meiri. Matildur enn í uppgjöf, þetta er ágætt smótaka þarna, Slatjan að vera þennan bolta. Háká vel og verðið þarna í vörninni. Hjördís slær. En þessi fór út. Hitt ekki völlin hana. Gott leikli þarna hjá Völsung. Náða stoppa þetta flæði hjá Háká. Frábær sókn en frábær vörn líka. Og Arney slær þennan út. En flott móttaka þarna eða vörn hjá Sladjörum. Var vel staðsett þarna. Þéttis fast smassi á Hjördísi. En Sladjan að fá boltan í sókninni hjá Völsung. Og Hjördís. Nú klárar hún. Miðaði þessum bolta bara út í horn. Vörnin hjá Völsung greið ekki við þetta og Háká komið aftur í þrjú stig. Og þetta fór í blokkinn og út. Sigríður og Edda þarna lokkuðu vel á Sladjörnu en náði ekki að stýra boltanum minn. Völsungum fæði stíð. Arnei uppgjöf og Matildur með flotta móttöku. Hjördís var þennan en Sladjana vel á verði og laumar og vandræði á Háká. Þessir er komið. Þetta kom Matildur á fullir ferð undir Hávardina en Hávardin svona kraflaði aftur fyrir sig, trublaði þar að leiðandi vörnina hjá Matildi. Hversir inni. Frábær uppgjöf. Sigríður held að þessi væri úti og sleppt honum. En hann datnir á línuna. Arney búin að jafna leikinn fyrir Völsung. Þetta laumar. Og þetta er klaufalegt þetta. Þetta var léttur bolti. Vörnin þarna, miskilningur þarna. Arney og nýji leikmaðurinn Camilla, það er svona miskildu hvora aðra þarna. Það er vonandi laga það bara. Frábær vörn. Eddan er að bjarga þessu. Völsungur fara annars séns. Sladjana slær þetta í blokkina út.
aftur að þessi leikur og komin í jafnræði Völsungur ná að rétt úr kútum aftur geta núna komist yfir Sara laumar og slati hana Ítir þessu bolt út í hot Edda klaufi þarna Það ná ekki að taka stjórn á þessu bolta Þá laus bolti og að með báðar hendur í honum En mistan aftur fyrir sig Jónsson komið yfir Frábær uppgjöf þarna og Þetta var Já, hann dæmir endurtekið stig á þetta engi stig hann fyrir þessa sók Þarna var nú Sigríður tæp svona bara tróð þessu bolta í vinettið en endurtekið og nú fá bæði lið tækifæri til að komast yfir aftur Fína varnir hérna, Sladjana slær, Steinur ver, tækifæri og ágá, Hjördís, frábær sók. Flott sók þannig á ágá, fín skorpa á báðum liðum. Bolti gegn okkursunum á milli og það var á endanum ágá sem fékk stíð. Léli uppgjöf Hjördi setur hann að beint í netið og Völsungur fær aftur tækifæri til að komast yfir Nei, þær vilja það ekki þær vilja bara vera á eftir Slati hann að setja hennar bara í netið Klaufaskapur á báðum liðum núna Einhver spenningur í loftinu Sigríður með flottu uppgjöf núna Arna Védís lær hennar bolta út Það er ekki að slá von á þennar bolta Ítir honum beint út af Háká kom í tveim stigum yfir Mistök í uppgjöf Nú var það Sigríður Og í staðinn fyrir að ná þriggjastega hólskoti þá getur Völsungur jafnað og klaufalegt þarna hjá Háká eða upp eða framspilið hjá Hjördísi full hátt fyrir Eddu hún allavega náði ekki stjórna þessu bolta og Völsungur nær að jafna fín uppgjöfði Þórunni Hávarnir vel að verði þarna og lauma í Hjördísi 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 segi ég fín lauma á henni og Völsungur komið með forestu og þá tekur HK leikli Emil ekki ánægður sína stelpur núna, þeir eru búin að fá nokkur tækifæri til þess að rífa sig frá Völsung í þessari hreinu en hafa ekki með að nýta það og Völsung búið að refsa þeim aðeins fyrir það núna með því að ná tveggjast eða fórskoti þannig að pressan komin yfir hákamegin skulum sjá hvernig það höndla það Flott uppgjöf hjá Þórunni Frábært smars
Algjör sleggja hana hjá Matthildi. Hörkus Mass minga muninn í eitt stig. Sara Ósk komin í uppgjöf. Og klaufalegt þarna. Kamilla ætla að lauma þessu bolta þarna yfir, en klaufalegt. Samkvæmt stigatöflu leiksins, þá er staðan 18-18 en ekki 18-19 eins og stendur á skjáni hjá okkur. Skulum sjá hvort að það sé rétt. Að frábær lágar þetta og að lauma hjá Völsung. Tækifæri Matthildur í netið og yfir. Á. Þessi fór í gólfið. Háká komið yfir, aftur, mikla sveiflur hérna, þessar mínúturnar í leiknum. Arna, en hún slær þetta í netið. Og Bjarni Páll tekur leikli. Og ekki sagði þullurinn okkur þarna hvað staðan væri. Ég held að staðan sé 20-18 fyrir HK. Og þjálfararnir búin að fara svona yfir hvernig hafði þeir vilja að leikmenn og liðið þeir að spili núna síðustu lotuna í þessari hrinu. Ákáum með fórskotið, eiga boltan. Fín vörð þarna, lauma, en Hjördís vel vakandi. Matthildur slær, en þessi var úti. Og hitt hún ekki völlinn. Og já, samkvæmt stigatöflunni þarna er staðan 19-20, þannig að nú er þetta orðið rétt hjá okkur. 19-20 fyrir HK, frábær uppgjöf þarna. Kamilla Jóhansson, flott uppgjöf. Boltinn bara svona dói í fanginu á Matthildi þarna. Jafna leikinn 20-20. Aftur fín uppgjó að Edda laumar. Völsungar vel á verði. Arna í blokkina og út. Og enn á ný hafa liðin skipt á forystu. Völsungar komnir yfir. 21-20. Kamilla með fín uppgjó og móttaka á Matthildur slær í blokkina. Og það rekast þetta saman. Arna og Sladjana. Arna náði boltanum úr blokkinni en komst ekki frá. Svo Sladjana kemist og tæki boltan. Þannig að það hlupu saman. HK jafnar. 21-21. Matthildur í uppgjöf. Völsungar ná ekki góðri sók. HK gerir það hins vegar en Hjördís slær boltan út. Dauða færið þarna hjá HK að hýrða forystun aftur en Hjördís sló boltan út. Arna Védís. Fína uppgjöf. Matthildur laumar. Vandræði á Völsung. Nú er færi á HK. Hjördís færan. Vel gert þarna á Hjördísi.
sneiddi þennan bolta út í hot Vörnin réð ekki við það Háká jafna leikinn aftur En enn á ný eru Háká stelpunnar að setja boltan í netið í uppgjöf Allt og margar uppgjafi færi fórgörðum hann að Háká Nú Sigurbjörn Oddný að skamma þær Háká stelpur fyrir að hafa sparkað í boltan hann held ég 23-22 Hjördís fær boltan, laumar Slatjana ver Flott laumar Já, Jónu Björk Hefni stimpilli við þessu Boltinn nánast stoppaði upp á netbrúninni en datt svo niður hákamiðin og Arney getur núna klárað þessa hrinu fyrir Valsung fína uppgjöf en móttaka góð og ennfæð hjördisboltan en nú það að vera á verði í vörninni og flott hávert hjá Eddu og Siggu þetta frábært Lóma á Jónu Björk Vörnin hjá Háká allt og aftarlega hana Þegar að Jóna fekk boltan Og Stort svæði hana Á milli framlínu og afturlínu hjá Háká sem að Jóna Björk fann hana og kláraði þessa hrinu og Jafnaði leikinn hana fyrir Völsung Bæði lið búið að vinna eina hrinu Hörgu leikur hérna sem við erum að fá Báða hrinundar enda 25-22 Fyrir sikkort liði þannig að bæði lið búið að skora Jemmörg stig Í leiknum það sem að vera Og það spurning hvort að Ætti líklega að hjálpa Völsung ef leikurinn svona jafn og langur Háká hefur enga möguleika á því að skipta eða hvíla leikmenn Þannig að það spurning í hvernig formið þær eru núna eftir jólin Nú margar af stelpum þarna í Hákáliðinu sem að voru í verkefnum með yngri landsliðunum núna í byrjun janúar Birta og Matildur allavega og Þannig að það reynir á Eftir leik afturheldingar og stjörnunar í gær og staðan í deildinni þannig að Þróttur Nes efstar með 29 stig eftir 11 leiki í öðru sæti afturhelding með 27 stig það var líka að spila 11 leiki en það var hins vegar að tapa 3 leikjum og meðan að Þróttur Nes hefur einnig tapað einum Stjarnan í þriðja sæti með 19 stig eftir 9 leiki þannig að 2 leiki til góða þarna á toppliðin Háká búið að spila 11 leiki og með 12 stig fyrir þennan leik Völsungur með 7 eftir 9 leiki þannig að það eiga 2 leiki á Háká og geta þar á leiðandi með sigri í þessum leik sett sig í þokkalega stöðu Gagvart Háká og baráttunum já, minnstakosti fjórðasætið í deildinni Káa í sjötta sætið með 6 stig eftir 9 leiki líka og Þróttur Reykjavík með 5 stig eftir 10 leiki en það nóga stigum eftir í pottinum fram að úrslitakeppni þannig að það getur orðið einhver breyting á þessu
Líðin er að koma breytt til leiks eftir jól og Stjarnan til dæmis búið að missa tvo af sínum sterkustu sóknarmönnum. Völsungar hérna bæta við sér leikmanni og svona ýmsar hræringar. Og það er greinilegt að það er erfiðar að slá þarna megin uppgjöðnar því að Jóna Björk byrjar að því að eins og háka á að setja balta bara í netið í uppgjöf. Það er einhver mótvindur þarna greinilega og léttur balti yfir frá háka á Völsungu fær tækifæri en góð háörn á Sigríði. Lauma að ná að bjarga þessu, Sladjana Laumar og Steinun náðu þessu bolta en ekki nægilega vel til þess að bjarga honum. Fínt stig þarna í Völsung. Sladjana kom í uppgjöf. Vandræði þarna í móttöku, þetta næri ekki að gera neitt við þetta en það ná að bjarga þessu upp og Hjördís bara neglir þennan bolta niður. Frábært mass þarna hjá Hjördísi. Hún er komin í uppgjöf og Arna Védís í vandræðum. Vandræðin halda áfram. Hún slær svo boltan út líka. Og eins og í annar hrinu þá var Háka að byrja vel. En þetta var fín sókn þarna. Þórunn slær þetta í háörnina út. Kemur í veg fyrir að háka á og ná í þriggjastef hóskóti en á ný uppgjöf í net. Tölvert margar uppgjöfur þessu leikfærið í netið. Leikmargar einnilega að reyna að pressa uppgjöfnar tölvert, reyna að halda boltanum niðri og láta fljóta hratt yfir. Og mótakafna á Kamila með hörkusmass en Edda varðist vel og Völsungu fara annað tækifæri. Arni þarna full sein inn í smassið en þetta gerðum vel og nú er tækifæri fyrir HK. Matthildur Völsungu ver og Arna Védís slær hætt í blokkina út. Flott stig þarna hjá Völsungu. Hörkuskorpa á báðanliðum enda með stíði fyrir Völsung. Kamila í uppgjöf og eltir stöllu sínar. Það er bara eins og það er bara eins og að boltinn vil ekki fara yfir þarna megin í uppgjöfunum. En ef það er mótvindur þá er því það náttúrulega meðvindur þarna megin þannig að þessi flaupar út. Þetta er eftir að fara að loka dyrunum þarna í Íþróttahúsinu á Húsavík. Arna Védís komin í uppgjöf, sjáum hvort að hún nær boltanum yfir. Nei. Það eru að verða komna hringin í mistöku sínist mér. Fjórar uppgjafur í röð og Völsung beint í net og það tekið leikli. Það er eitthvað að ræða þetta, nýja taktík
í uppgjöfum. Spurning hvort að það sé ekki bara betra að taka einu undirhandar uppgjöf bara svona til þess að koma boltanum einu sinni yfir. Og Emil bara furðu rólegur þarna í þessu leikli. Bara situr þarna sallar rólegur. Hann nú oft æstar en þetta. Nú hágáðum með tveggjastega hóskot. Geta komist í þriggjastega hóskot núna. Matildi uppgjöf. En Völsungur með fína móttöku og góða sók. Hágá fær núna sjans. Viðspilið nálagt. En Hjördís gerir vel. Teygði sig eftir þessu bolta og áðan lengjan í gólfið. Þrátt fyrir erfiðan bolta. Og þriggja stiga fórskot HK staðreynd. Slatjana slær þennan út. Eitthvað hýkst núna í sóknarleikni á Völsung. Það er verið að drífa sig að laga það. Ef það er ætla ekki að missa HK oflátt fram á sér. Og þessi er inni, beint í golf. Frábær uppgjöf hjá Matildi. Virkilega fastur og flottur bolti hjá Matildi þarna. Þetta er móttökar ágætt. Og Háarnir náði vel í þennan bolta en ekki alveg nógu mikið. Og Slatjanan er að stoppa þetta runn hjá HK. Áframar sem búið núna. 9-5. Spurði hvort Arnin á boltanum yfir, já, já. Fyrsta uppgjöf hjá Völsungi í langa tíma en... En HK hleypir þeim ekkert á stað. Ef að Völsungur glúrar ekki uppgjöfunni þá bara skorar HK. Erfiðu kafli hérna hjá Völsung. HK með mikla yfirburðið núna. En Slatjana er að heldur áfram að lemja. Flott sók hjá Völsung. Og hvað gera þið þá? Nei, nei. Jóna Björk í netið. Fimmti boltinn í netið. Hjá Völsung eða sjötti. Vandræði þarna hjá Völsung. Kamilla næra slá. Sýriðu gerir virkilega vel þarna. Og Háarnir hjá Völsung. Slatjana en Sýriður fyrir henni. Hún fær aftur boltan. Steinu vel á verði. Og skorpa hérna að Hjördís slær og þetta er frábært mass. Virkilega bratt og flott massi á Hjördísi. Gott baráttu stig fyrir HK. Eftir langa skorpu þarna. Og Háarnir tekur þetta. Sara og Sigríður. Sara hefur hérna aðeins komið illa niður og kveinkað sér eitthvað aðeins. Skulum vona að það sé í lagi því að það er hafa engar til að setja inn á fyrir hana. Og vandræði þarna í móttöku. Frábær uppgjöf hjá Eddu Björk. Það er ráð ekki við þetta í börninni. HK komið í 14-6. Þessir uppgjafafeilar hjá Völsung er að verða ansi dýrir í þessari hrinu.
Og Sladjana heldur áfram að reyna. Hún svo eina sem að ná að skora eitthvað fyrir Völsung þessa stundina. Áfram! Hinar verða að fara að stíga upp. Þetta flott uppgjöf loksins hjá Völsung. Það ná ekki að verjast þessu. Og það skipting aftur hjá Völsung. Aftur kemur Anna inn fyrir Jónu Björk. Anna Karen komin inn. Hún með fínt uppspil hérna og Arna Védís með gott mass, en Hjördís virkilega vel að verði þarna. Og HK gerir mjög vel í að koma þessum bolta í arminnilega sókn. Matildu skilaði þessu niður. Frábær barátta þarna hjá HK. Aftur Arna Védís. Þetta ekki leyfilegt samkvæmt reglunum. Doktor með þetta algjörlega á hreinu. Það má ekki moka boltanum svona upp. Loksins sóknarstig hjá öðrum en Sladjönu hjá Völsung. Fín áverð þannig að Arnu Védísi. En HK gerir vel. Og Matthildur treður þessum bolta þarna yfir netið. Flott hjá henni, fínt stig þetta. Þær gefa Völsung ekkert eftir, það engin miskunn núna. Það alltaf bara að klála þessa hreinu með stæl. 17-8. En þá klikkar Sigríður. Kamila í uppgjöf fyrir Völsung. Fín móttaka, Matthildur fær boltan og enn og aftur neglir hún boltan í gólfið. Flottur sóknarleikur í gangi og HK þessa stundina. En ná að gera vel úr öllum boltum sem kom yfir. Og ekki að sjá að það vanti manga leikmenn hann að hjá þeim. Það spila vel núna. Þetta tvíslag á hérna ungu Önnu Karen. Engin miskun hann að hjá dómaranum. En skulu hafa þetta bara hreitt. Sara Ásk í uppgjöf. Andraði móttöku. Dagbjörn Della kominn aftur innan núna í móttökuna. En ræður ekki við þetta frekar en Ágústa. 29. Og enni vandræði. Dagbjörn Della enni vandræði. Flottar uppgjöfur hann að hjá Sörósk. Það valda alls konar vandræðum í vörninni á Völsung. Það hoppar aukju. En núna Völsungur að koma boltanum yfir. Flott vörn. Lauma. Sóknarfæri á HK. Þessi er á nálægt. Hoppar vörn þarna á Kamilu. En enginn til að bakka hann upp þarna. Þá kemur önnur skipting á Völsung. Bjarni Páll dælir hér inn.
ungu stelpunum að leifa þeim að klára þessa hrinu ekki það að hún ekki mjög gömul þessi hún Arni sem fyrir út af en hún svona fengið að spila meira í vetur unni sér farsæti í byrjunarliði Valsúks með góður framistöðu en Iðun Bjarnadóttir kemur hann inn fyrsta skipti þessu leik Hápa er vörð já, Háka á henn og aftur Gró Hávörð Birta og Edda loka hann á Örnu Védísi Háka á að gera grundvallar hlutina grunnatriðin á reynu núna 23-9 Þetta var uppspil og langt fyrir Birtu Íðun en Hávörninn enn aftur vel að verði á Háká virkilega flott trýna hérna hjá Háká en aftur á móti alger skipsbrot hjá Jónsson Það fá hér eitt sárabóta stig samt 10-24 og þetta ekkert hver áfari uppgjöf að búa að skipta svo mörgu leikmannum inn á og jú, Arna Védís skal það vera sjáum við hvort á hún það boltanum yfir á, mörgu uppgjöf vandræði í móttöku hjá Háká og þetta stig Matildur náði ekki að bjarga Sigurbyndi Arna Hanna fekk boltan í bakið flott uppgjöf aftur í Örnu og uppspilið hanna og Eddu ekki gott en Hákana að bjarga þessu Kamila Fín vörð þarna, nauma í ólu, Edda lauma, eða lengur, ekki nauma, landi bara þennan bolta, landar út. Völsungur heldur áfram að krafla í 1-1 stig hérna í lok þessara rinu, rétta aðeins kútum. Flott er uppgjafi núna hjá Örnu Védísi. Fín vörði á steinunni og Hjördís á afturlínu góðar Slatjana laumaðar Hjördís enn að vel á verði og hún búin að verja þessa bolta vel og frábært sókn á það en fín vörði á Dagbjörtu Erlu en missir hennar bolta upp í stúku og 25. stíð komið hjá Háká 25-12 Allt og dýrkeypt mistök hana uppgefa mistökin hjá Völsung í þessari hrinu Það klúðruð einhverjum Já, 7, 8, 9 uppgjöf eitthvað svoleiðis og alltaf þegar það eru áttu svona séns að komast inn í leikið þá fór uppgjöf í netið Já, það svona verða að taka það svolítið til sín hvernig þessi hrýna fór verða að laga þetta nú er það konar hinum yfir netið en spurning hvort að það sé betra hvort að mótvindurinn eftir að trubla hanga eitthvað núna í fjórðu sinnu eða hvort að það séu bara komnar á skrið skoðum sjá hvað gerist Deildakeppnin, já, konunum klárast
í byrjun mars. Þá spila konurnar í Mizuno-deildinni síðustu leikina sína og síðan tekur við viku setna bikarúrslitar helgin hjá okkur. Og í framhaldi af bikarústunum þá hefst úrslitakeppni kvenna. Og fyrirkomulagið er þannig í ár að í fyrstu umferð þá eru svona wildcard umferðir. Það byrja að spila 6. og 7. sæti í deildinni. Spila í einu í upp á tvo unna leiki og spilum sæti í næstu umferð og í annar umferð úrstakeppnar þá spilar þriðja sæti deildarinnar við sigurveran úr þeirri viðureign og síðan 4. og 5. sætið spila innbyrðis tvo unna leiki og sæti í fjaralega undanúrslit. Þannig að þó að menn endi neðarlega þá eiga menn ennþá séns þegar kemur fram í úrslitakeppni en leiðin vissulega mjög löng fyrir liðin sem að enda neðarlega og sjálfsögðu heimavallarétturinn alltaf hjá liðinu sem að endar ofar. Og það er ljóst að fyrst að Háká tók þessa hrinu að Völsungar er ekki að fara að fá 3 stig út úr þessum leik. Það geta mestalega fengið 2 stig með því að vinna báðar hreinurnar. Ef að leikurinn endar 3-2 þá fær sigurliðið 2 stig og tapliðið 1 stig. En ef að leikurinn endar 3-1 þá fær sigurliðið 3 stig og tapliðið ekkert. Þannig að Háká getur næst sig hér í 3 stig. Með því að klára þessa hreinu. En Völsungur byrjar betur og þetta var Steinur Klaufi. Þessi uppgjöf var allt og löng og hún vissi það og ætlaði að sleppa þessu bolta en var ekki nú að snögg að kippa höndunum frá. Jóna Björk leta ekki segjast þarna og sló bara aftur, alveg eins bolta. En núna lét Steinu boltan vera og hann sildi bara út af vellinum. Og Hjördís í uppgjöf 2-1 fyrir Völsung. Flott uppgjöf. Og Kamilla, enda vel á verði. Steinu spila þessu upp fyrir Matildi. En, jú, og kemur hún yfir. Slæðir boltan í netstrengin og hann svona skoppar hérna til hliðar. Vörnir í Völsung ekki réð ekki við það. Háká jafna leikinn 2-2. Sama byrjunarlið báðum megin. Þetta er Háká og þessum ekki skiptir maður. Völsungar fóru aftur í byrjun, heldur sig við byrjunarliðið þrátt verið skiptingarnar hana í lok síðustu hreinum. Fín móttaka þarna, Matildur slær, Arna Vétis ver, fær svo afturbolta, Meglir, já, Markus Mass þarna, í blokkinu út. Vel gert hjá henni, fín sókn á Völsung. Þær eru að byrja ágætlega núna. Ágæt byrjun hérna í fjórður hinu. Matildur, á, flott smalt þarna, enn er hún að slá í strengin.
og yfir. Það er að trufla vörnina hérna hjá Völsung. Það er ekki að ná að rífa þessa bolta upp. Sigríður komin í uppgjöf. Flott taktík hérna hjá Sigríði í uppgjöfinni. Mikil serimónía. Og hérna klaufalegt hérna hjá henni. Missir hennar bolta yfir. Arna laumar. Birta Bjargari og Matthildur. Gráðug hérna. Ætlaði að refsa þarna Völsungunum en slóði hennar bara beint út Fimm-þrjú fyrir Völsung Það eru að byrja þessar einu mun betur heldur en síðustu tvær Sókn á miðju en lausbolti Arna næra að bjarga þessu bolta að velgert hjá henni og Sara Reykur hann að fótinn í jaðlutinu og Hjördís hann að sennilega var hessi bolti að leiðin út spurði hvort hann hefði snert hávörnina en hann snerti Hjördísi, Hjördís steigði sig eftir honum og en náði ekkert að stjórna honum fín stig á Hjördís Védísi hann að stíga hérna upp aðeins fyrir Völsung flott Flott spast þarna hjá Matthildi. Þarna reiknaði Jóna Björk með lausum bolta og var komin á fulla ferð innan netti en Matthildur var klók þarna. Setti boltan út í hotn. Minkamunin í 4-6. Þessi bolti úti hjá Söru. Völsungur heldur þriggjastega fórskoti núna. Já, frábær vörð þarna á Matthildi. Náði að bjarga þessu bolta. En Steinur náði ekki að koma honum yfir hins vegar. En virkilega vel gert þarna á Matthildi. Bolti fór í nettið í uppgjöfni og datt niður. Og náði að koma hendin undir. Kamila aftur með góða uppgjöf. Matthildur slæðir en fín vörn. Og Arna Védís. Enn Arna Védís að klára vel. Sýnismas. Byrja þessa fjórðu hrinu mjög vel. Algjörlega nauðsynlegt að fleiri enn En Sladjana síðan skora stíin fyrir Völsung. Nú tækið farið við Áká. En enn og aftur er þetta uppspil hjá Eddu á Birturós. Allt og langt. Við erum búin að sjá þetta núna þrisvar að fjóru sinnum í leiknum. Að Birta Rós kemur hlaupandi aftur fyrir Eddu en uppspili hjá Eddu er allt og langt þannig að Birta nær ekkert að gera neitt með hennar bolta og hákáttu einhver leiklega í stöðunni 10-4 virkilega flottur sprettur hérna hjá Völsung og mikil viðsnúningu frá síðustu hrinu Spurning hvort það skipti bara svona rosalega miklu máli að vera hér hæra meginn frá okkur séð og þeim vallar helming Tíu fjögur Kamila Jóhansson í uppgjöf Fín uppgjöf flott móttaka og Matthildur fær þannar og neglir hann í blokkina Og Ágústa nær ekki að geta hann upp. Gott leikli hérna hjá Emil. Nær að
koma sínum sínum stúlkum í gang. Lott uppgjöf hjá Matildi. Glæsileg uppgjöf. Arnar Védís, hann er ekkert við hennar bolta. Geta komið sér hérna niður í þrjú stig. Takk ágætla á móti þessu, Arnar Laumar. Edda bara komin í smass þetta. Þessi bolti úti. Engi snerting. Hjördís, alveg vissum, það væri snertingan aðeins. Engin annar sem sá það virtist vera. Og Arna fer í uppgjöf, frábær uppgjöf. Hjördís í vandræðum hana. Aftur uppgjöf þarna og aftur frábær uppgjöf og Hjördís enna í brasi. Glæsileg vörð þarna á steinunni. Hjördís nær að halda boltanum á lífi. En Völsungur fær stíðið samt. Hann náði ekki að koma boltanum yfir þrátt fyrir frábær tilþrif hana. Hákastelpur. Völsungur komið í 13-6 og þessi bolti og langur. Mikill munur núna á Völsungsliðinu frá því síðustu hreinu. Frábær Howard Sigríður. Þarna alveg eins og veggur lokar öllum leiðum fyrir sladjunum. Þetta var Sigríður þarna vel staðsettar í hárninni. Birta með uppgjöf. Flott móttaka. Það er spurning hvort að Hjördís hefði geta gert betur þarna. Þetta var ágætlega gert hjá Arneyjan. Hjördís svona einhvern veginn misti þannig að bolta í gegnum hendunar á sér. Góð móttaka þarna og uppspilið allt og nálagt eða hreinlega bara yfir netið. Einhver vandræði hérna hjá Eddu núna í uppspilinu. Hún lítur að laga það sem snöggvast. Aftur er boltinn út hjá Völsungs stelpum. Það verður að passa sig á þessu. Ekki að forðast netið svo mikið að það setja boltan bara yfir. Þær eru með ágætis forskot. Flott uppgjöf þarna. Og Þórunn. Þórunn neglir hennar niður. Alltaf ganga upp núna hjá Völsung. Sext á nýju, sjösti fórskot og enn þriði boltinn í röð. Nei, ekki í röð, enn þriði boltinn á stuttum tíma hjá Völsung. Þetta getur verið dýrt ef að Hákana er að refsa þeim fyrir þetta. Hjördís fer í uppgjöf. Frábær uppgjöf. Glæsileg uppgjöf í Hjördísi þarna. Það er að minka munin í fimm stig og þá tekur Völsungur lengi. Það er ekkert að hleypa þeim neitt nær. Ekkert að leifa þeim að komast á eitthvað skrið. Það skiptir öllu máli í þessari íþrótt hvorum megin stemningin og stuðið er. Og þjálfarar hafa þessi leikli svolítið til þess að svona halda aftur á anstæðingnum og
brjóta upp taktinn og rytman. En við skulum sjá hvort að það tekst hérna hjá Bjarna Páli og Sladjunum hjá Völsung. Tóku þarna lengi. Emil bara furður rólegur. Norðanlofti greinlega fara vel í hann. Ekki svona stressaður eins og hann oft í borginni. Nauma hjá Völsung. Steinun vel að verði. Matildur slær. Arna ver. Og Arna setur bolta léttan yfir. Edda þarf að taka hann og Steinun. Og þessi inni. Nei. Hann úti. Dómari sá þetta vel. Góða sýn yfir hennar. Bolta. Sara. Og frábær sókn hjá þarna hjá Söru. Neglir þetta í blokkinn út. Já, aðeins líf í Háka núna. Það ekki búin að gefast upp í þessari hrinu. 17-12 samt fyrir Völsung. Og sáum við Sigriði í uppgjöf, frábær uppgjöf. En virkilega góð móttaka hana hjá Sladjönu, vandræði í vörninni. Háka, en Matildur setur þetta á eina staðinn á vellinum sem að hægt var hana. Vörnir hjá Völsung allt og aftarlega. Miðjan alveg tóm. Þetta sá Matildur. Laumaði bara boltanum í miðjuna. Sigriður aftur. Og vandræði hjá Völsung. Setja boltan léttan yfir. Og tækifæri hjá Háka. Flott uppspil hjá Eddu þarna. Og frábært smass hjá Matildi. En Sladjana varði vel. Þetta endaði svo með því að Þórun hendi boltanum hér út af vellinum, klaufalegt hjá henni. Hefði getað refsað þarna Háka. Í staðinn er Háka búið að minnka muninn í 3 stig. 17-14. Sigríður heldur áfram að gefa vel upp. Sóknir ekki nógu góð hjá Völsung. Nú fá þær tækifæri aftur á góðri sókn. Á, Anna, Kamila slær hennar bolti í gólfið. Fín skorpa þarna á, endaði með stigi fyrir Völsung. Það er ná að halda HK í hæfilegri fjarlægð. Flott móttaka þarna, uppspil aðeins og látt fyrir Birtu. Lauma hjá Völsung. Og Matildur. Já. Frábært slag þarna hjá Matildi. En á aftur er Jóna Björk á fullri ferð. Þegar Matildur er að slá. Hún þarf að reyna að koma sér í stöðu. Og vera fljótar að koma sér í stöðu í vörninni. Þeir eru vandræði með þessi smöss þarna niður með línunni. Prívalegt þarna hjá Söru. Þannig var færi fyrir Háka að svona setja svolítið pressu á Völsung. En í staðinn getur Völsungur svona komið sér aftur í þægilegt fórskot. Góð uppgjöf á Kamilu en frábær vörn. Á, vel varist þarna hjá Sladjunu, Arna Vjadís, Steinu ver, boltin er enni umferð, á, uppspilið, erfitt, Arna slær, á, í blokkina, Eddan er ekki að bjarga þessu, enn á ný, Arna Vjadís að koma sínum stelpum til hjálpar. Flott rýna hjá henni hérna. 20-15, 5 stiga fólkskot aftur fyrir Völsung. Kamila með fína uppgjöf.
Hjördís með frábæra móttöku enn er Slatjana verja virkilega vel frá Matildi og þetta frábært smass afturlíni smass á Kamilu Jóhansson flott sóknana og frábær vörðana hjá Slatjönu rétt á undan enn er uppgjarnar góðar hjá Kamilu og þessi rú, nei, þessi snerting þessi var þetta var einhver sem náða snerta þannig að bolta hjá Ívarsúsliðinu 21-16 Matildur í uppgjöf nú þarf Matildur að eiga góða uppgjöf að skorpu á, byrja vel frábær uppgjöf þetta og þetta var ekki bara Hjördís sem var hann að vel á verði og ítti þessu bolta niður með netinum aftur Matildur nú Arna með flotta móttöku uppspilið ekki gott og klaufalegt þarna hjá Arni uppspilið þarna hjá Jónu Björk ekki gott en Arni átti nú að koma þessu bolta yfirsamt tók hann hana með fleik bara á og setta myndum í loftið og Bjarni Páll tekur leiklega í stöðunni 21-18 Háka búið að minga muninn núna í þrjú stig eru með Matildi í uppgjöf sem búin að vera mjög heitt í uppgjöfum í þessu leik þannig að nú reynir á Völsungsliðið að stoppa þessa stöðu hjá Háka á meðan að Háka þarf að reyna að nýta sér það að hafa Matildi í uppgjöf Skulum sjá hvað gerist núna Matildur getur hreyft virkilegri spennu þannig að leik með því að skora núna Fín uppgjöf en Slatjana ver Arna með Gottsmas Háka verst þetta vel og frábær skellur þetta Algjör bomba hana hjá Hjördís Eriksdóttur Minga munnur í tvö stig þá lifna stúkan við á Húsavík á ennan í vandræði á Valsó uppgjáðna frábærar hjá Matildi núna Völsungsliðið að missa hausinn Anna skipti hún Anna breytti Matildur og setti boltan yfir á Kamilu sem tók ágætla á móti en Arni sló boltan í netið Háka búið jafna 21-21 úr stöðunni 21-15 er Matildur búin að snúa leiknum sér í vil fín sókn að það hjá Völsung en Hjördís á Völsung og vest Arna slær en slær þennan bolti í netið og út af vellinum engi snerting óheppin hana Arna Hjördís en Háka komið yfir sjösti í röð Já, Háká. Og frábær stig hana. Hjördís með fínt smass hana eftir netinu. Sló hana á netstrengin
rúllaði hérna bátt niður á réttu stað rúllaði eftir netinu áttast í rauð hjá HK og enn á ný vandræði í móttöku hjá Völsung 24-21 Síðasti séns fyrir Völsung Á, frábæri móttakaðan núna hjá Örnu og þetta slær hún bara á fullu krafti Á, Hjördís kemur þessi yfir, nú tækifæri yfir Völsung Arna Védís Já Vel gert þarna hjá henni Sara réði ekki við þetta í afturlínunni Það N1 fyrir Völsung 24-22 Nú mega má Völsungsliðið ekki með neinum mistökum Háka getur klárað þetta hérna Á Lendi vandræðum Völsungum fær létta bolti yfir Hvað gerir það? Háarnir vel á verðið þetta Slati hann aftur, út í hot Á, það verið enn Nei Völsungur fær þetta stig Bullandi vandræði þetta hjá HK Háarnir er fín hjá þeim samt en að ná aldrei sókn í þessari skorpu Arna Védís með flotta uppgjöf og Hjördís fær bolta hann getur klarað þetta hennan Nei, blokkið tekur það Lauma Aftur fær HK tekið færi, Matthildur Fín vörn Og Slatjana, Hún heldur lífi í leiknum 24-24 Þrjú stigi röð hjá Völsung Og Emil tekur leikja Þetta aldeilis sveifla í þessari hrinum Völsunga virtust vera konar með þessari hrinu bara nokkuð örugga í stöðunni 21-15 Þá skora HK níu stigi röð Nýr leiknum í 24-21 sér í vil En Völsungur neittar að gefast upp Búin að jafna leikinn aftur 24-24 Allt í jafnum Völsungur samt sem áður með bakið upp að vegg En með ekki tapa þessari hreinu þá leikurinn búinn Þannig að við sjáum hvað gerist Arna Védís sem búin að vera virkilega góð í þessari hrinu Hún í uppgjöf Nær HK að breyta þessari sók í armenlegt smass Nei, Hjördís þarf að setja þetta yfir Og Vandræði gangur í vörninni að það í HK Þessi bolti var ekki erfiður Kamila stóð þarna á gólfinu í afturlínu og sló hann yfir 25 en klaufalegt þarna hjá Örnu Þetta var alveg óþarfið HK var búið að vera í vandræðum þarna í vörninni voru orðna stressaðar eitthvað En þær fara núna tækjafæri til að snúa leiknum aftur sér í vil Á, nei, aftur í golfið Sara náði ekki stjórn á þessu bolta þarna Slatjana með fínsmass Og þá fær Arney tækjafæri hér til að klára þessa hrinu og jafna leikinn fyrir Völsung 26-25 Allt í jánum hérna, á létt úr bolti, flott móttaka og Hjördís, nei, hún þarf að lauma þessu og hjá að Þórunn fær boltan og vörð hjá steinunni og létt úr bolti yfir, hvað gerir Völsungu núna? Slatjana fær líklega boltan, æ, blokkinn tekur það og Sigríður klaufi hérna og Völsungu tekur þetta hinnu
jafnar hér leikinn. Þetta var gríðarlegur karakter. Sigur Anna hjá Völsung. Voru komnar algjörlega með bakið upp á vegg eftir hræðilegan kafla. Eða Matthildur í uppgjöf. Náða að skora þarna níu stig eða ákvæm að skora níu stig með Matthildi uppgjöf í röð og nánast bara klára leikinn en virkilega vel gert hjá Völsung að snúa þessu aftur til baka og að sjálfsögðu gefa okkur aðeins meira af fjörugu blakki. Hörkuleikur í gangi hér á Húsavík. 2-2. Við erum á leiðin í 8 hrinu. Þetta þýðir það að bæði liðir eru búin að tryggja sér eitt stig úr þessu leik. Spurning hver hirðir hitstigið og Slatjana velur að byrja hér vinstra megin frá okkur séð og endar þá hinum megin þar sem að allar hrinurnar hafa unnist. Þetta er sálfræði í hæsta geðaflokki eins og sagt er. Frábær skemmtun hérna sem við erum að horfa á frá Húsavík. Allt í beinni á Sport TV að sjálfsögðu. Sigurbjörn Árni nuddar og nuddar hendurnar. Hann er spenntur greinlega fyrir hessari síðustu hrinu. Og spurning hvernig úttaldið hjá HK stelpunum. Búin að vera langar skorpur og langar hrinur. Það gæti verið farið að draga aðeins að þeim, sérstaklega Matthildi og Hjördísi sem hafa borið svolítið liðið upp í sóknarlega. En eins hinum megin núna í fjórðu hrinu stig Arna Védís endur betur upp og náði aðeins að hvíla Sladjönu. Við skulum sjá hvernig þetta fer. HK byrja með boltan. Óbreytt byrjunarlið á báðunliðum. Ágústa Tryggvadóttir byrja sem frelsingi fyrir Völsung og Edda Björk byrjar í uppgjöf. Sigurinn í húfi hér. Fín móttaka og Sladjana slær hennan í netið. HK byrjar á því að skora fyrsta stigið. Þetta er uppgjöf sem þýðir að HK með þrjá sóknarmenn núna fram við netið og með Söru Söru frammi. Sterkari háarnar stöðu og Hjördís, það er erfið bolti en gerir vel að þá. Jóna laumar. Sara fær þarna bolta, setur hún að laust yfir. Sladjana fær þennan. Já. Sóknarleikurinn ekki. Það er eitthvað stress í liðunum núna. Og þarna var gjóðaskapur í vörninni á Völsung. Matthildur með
Lausmas. Háka skorar annað stíð, byrja vel. Fín móttaka þarna á Þórun. Þetta var á réttu stað. En náði ekki að verja. Völsungar komið með fyrsta stíð, Jóna Björk. Í uppgjöf, þess úti. Hún ekki búin að finna sig vel í uppgjöfunum í þessum leik. Hjördís með fína uppgjöf, Arna með ágætt smótuglega, Slatjana slær þennan bolta vel út. Hitti þennan bolta illa og Bjarni tekur strax leikli. 4-1 fyrir Háká. Þessi rýna bara upp í 15. Þannig að hér má ekki við neinum mistökum og má ekki alls ekki missa hitlið og langt á undan sér. Góð byrjun hjá Háká hér í oddarhinnunni. En að samanskapi Völsungur að gera dálítið mistökum. Það spurning hvort að vallarhelmingurinn eigi eftir að skipta sköpum hér í oddarhinnunni. Fín móttaka hjá Ágústu. Kamilla slær þetta í blokkina og niður. Sara og Sigríður. Ágætis blokkana en bolti dettu þeirra megin. Fín stig fyrir Völsung. Slatjana með góða uppgjöf. Og afturlínu smasja Hjördísi í netið. Setti virkilega kraft í þetta. Ætlaði að negla þessu bolta niður. Það var aðeins og brött á því. Og hann fór í netið. 3-4, Völsungur getur jafnað. Og vandræði móttöku og Kamilla nær ekki að refsa þeim. Og Sara setur þennan bolta beint út. Og Völsungur búið að jafna. 4-4. Ekkert gefið eftir hérna í hornarhinnunni. Fín uppgjöf þarna, Matthildur í vandræðum. En fær ágætins uppspil og gerir vel. En Völsungur verður að bjarga því. Nú sókn hjá Háká. Matthildur neglir. En í blokkina. Arna, poppar, Steinur ver. Á, hann á að bjarga þessu. Þetta hörku varnir hérna. Og Þórun, þess vinnir. Flott sting fyrir Völsung. Frábær skorpa hérna. Hér ekkert gefið eftir. En berjast hverjit bolt, hvern bolta hérna. Vandræði í móttöku hjá Háká. En Hjördís slær. Á, yfir netið. Kamilla. Og nú færi hjá Háká. Matthildur, enn er Edda. Að setja boltan og nálagt. Að pressa þessa bolta full nálægt netinu þarna. Erfitt fyrir smástarana að gera eitthvað úr þessu. En klaufi þarna Slatjana. Sex, fjögur fyrir Völsung, Sigríður í uppgjöf. Flott uppgjöf. Þórun laumar. Færi hjá Háká og Matthildur. Neglir þennan bolta. Út. Óheppinn hann að Matthildur. Þessi bolti var hárfínt úti.
Hörku smassana. Sjö fimm. Þóru, nei, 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 nei. Þarf að koma, áfram. En fyrir boltinn í netið hjá Völsung þarna meginn. Það þurfa að drífa sig að fá þetta áttunda stig svo að komist hinum meginn. Þannig að uppgjafirnar fara að takast. Sara Ósk. Nei, nei, nei. Þessi bolti var aldrei á leiðinni. Allan tíman úti. Þá skipta liðin vallarhelming. Átta fimm fyrir Völsung. Engi pása hér í þessu, það bara beint inn á og beint að spila. Camilla búin að vera eða fínar uppgjafir hingað til en ekki var þessi góð. Beint í netið. Og Matildur komin í uppgjöf fyrir Háká. Það stór hættur þetta fyrir Völsung. Það verið að stoppa það strax. Fínu vörð hjá Steinunni og Hjördís. Á, vel varist þarna hjá Sladjunu og aftur fæ Hjördís boltar og neglir aftur. Og enn við Sladjana frábær vörð. Og nú slæðir hún úr afturlínu. Háka Bjarkar, en Edda missir hennar besta yfir, en og dómari dæmir af Völsungur hafi sett þetta bolta út af, ég held að það hafi verið rétt hjá honum, sýndist það líka. Klaufalegt þarna í blokkinni á Völsung. Átta, átta. Matildur í uppgjöf. En fínar uppgjöf hjá Matildi. Og Arna blokkin ver. Birta og Edda með fína blokk og lauma í Örnu. Nú er færi á Háká. Og Edda, Hjördís. Nei, Kamila ver. Sladjana. Afturlínu smass hjá Sladjanu. 9-8 fyrir Völsung. Algjörlega stál í stál hérna í oddarhrinunni. Arna Védís komin uppgjöf. Fín uppgjöf henni. Hjördís fær boltar, hár og fín bolti, en þessi fyrir allir yfir. Slóð hennan í netið. Völsungu fær tíunda stíð og Emil tekur leikli. Það er mikil spenna hér í leiknum. Og við spurning hvernig leikmenn höndla pressuna. Fóruð liðum á við mistökum. Núna á lokakaflanum. Þjálfarar, báði þjálfarar líklega að reyna svona bara að halda ró hjá sínu liði. Reyna að halda púlsinum aðeins niðri. Nú er líklega þetta að kantmennirnir fái alla bolta, reynt að spila einfalt. Fín móttaka og Edda laumar en Kamila með hörku vörn og frábært stíð á Völsung. Kamila Jóhansson með frábæra lágur. Við höfum séð hana gera þetta nokkru sinnum í leiknum, hún er greinilega hörku varnamaður. Verst vel hann í gólfinu. 11-8, Arna Védís í uppgjöf. Hjördís var þennan. Og þetta frábært smass! Þarna sló hún Kamilu
bara niður í golf. Neldi þessu bolta í Kamilu Jóhansson. Glæsileg smass á Hjördísi. Hún er greinilega ekki dónið þreytt. Og fín móttaka, uppspilið, heldur nálagt. Og Háká Klaufar hérna, fara hérna dæmt á þessu í mók. 12. stigi fyrir Völsung. Arne í uppgjöf. Á, fín móttaka hann á Matildi og Hjördís. Slæð hérna á Kamila Ver. Á, slæði hérna nær honum, en ekki nóg hátt. Flosti á Hjördísi. 10-12. Edda í uppgjöf. Hún á oft fínar uppgjöfi líka, þannig að hún getur alveg snúið þessu leik fyrir sitt lið. Á, frábær uppgjöf, vandræði í vörninni hjá Völsung. Léttur bolti yfir, Hjördís Sværan, frábær smass. Frábær smass hérna hjá Hjördís Eriksdóttir. Hún ætlar ekki að tapa þessu leik. Skora hér 11. stigi fyrir Háká. Þetta, á, vel gert. Lauma hjá Völsung og hér fær Hjördís boltan einu sinni enn. En núna hafa Þórun fyrir. Þar að setja þetta laust yfir. Sókn hjá Völsung. Ekki nóg góð. Hjördís var færi en Edda setja boltan og nálagt. Hún er að taka kannski fullmikla sjensa þarna í uppspilinu. Hjördís er í bara stuði, bara að henda boltan upp í loftið. Frábær uppgjöf þarna hjá Jónabjörn og vandræði hjá Völsung. Miskilur ykkur þarna hjá Völsung, þetta var klaufalegt. Þórun stóð þarna fyrir Jónabjörn. En Háká þær taka þetta stig, glaðar. Hjördís með uppgjöf, fín móttaka í Ágústu. Og Kamila, en frábær hálfar. Virkilega vel gert hjá slatinu. Sigríður og Sara með flotta hálfar þarna á Kamilu. En boltinn fór upp í loftið og slatjana náða slá bara hörkubolta með enga hálfar fyrir framasti og getur klára leikinn hérna. Matildur fær þennan, hvað gerir hún? Laumar, og beint í gól. 13-14. Þetta er frábær leikur hérna sem við erum að sjá frá Húsavík. Sigríður komin í uppgjöf. Þú má hún ekki vinna einu mistökum. Á, flott uppgjöf. Á, frábær háður, Birta og Sara, flotta blokk. Og Sara fær þennan, lausbolt yfir. Kamila Jóhansson, klárar hér lengi fyrir Völsung. 15-13. Frábær leikur þetta, sem við sáum hér frá Húsavík. Hann endar með sigri. Völsungs, þessi taktíkja á slæðjunu að velja vallarhelmingin. Hann gekk, hún gekk upp. Og þetta þýðir það að Völsungur krækir sér í tvö dýrmætt stig þarna í baráttinu Já, hvað, þriðja, eða fjórða sæti allavega. Háká tilli sér í 13 stig og Völsungur fyrir 9. Þannig að Völsungur minkar við hérna unnin á milli sín og Háká 1 stig. Þannig að getur við þetta mikilvægt þegar að líður á tímabilið, líður undir lok.
Það getur ráðið úrslitum um heimavallarétt og annað, þannig að Við erum eftir að sjá hversu mikilvægt þetta stig var við erum Völsung En við óskum Völsung til hamingju með þennan leik og minnum á beinar úrstingar í næstu viku bæði þriðjudag og miðvikudag hér á Sport TV Þið fylgist með, við þökkum fyrir okkur í kvöld Góða nótt I just think we could do it with the White House. Oh, we're going to do this again. They've been lying about the Vietnam War for 30 years. Do you have the papers? You're talking about exposing government secrets. What is it you think we do for a living, kid? There's a way to destroy you, Nixon. He'll find it. Meaning? We could all go to prison. What will happen? The country will lose. I'm asking your advice, not your permission. The Post. Frumsýnd 19. janúar í Sambíóunum. Sport FM